Merhaba arkadaşlar. Irmağın sihirli dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane slime yapacağım. Hemen malzemelere geçelim. Kabımız. Boş kabımız. Kaşığımız. Önceki videoda kullanmıştım arkadaşlar. Suyumuz. Tutkalımız. Boraksımız ve borakslı suyumuz ve boyalarımız. İlk önce hemen tutkalımızı dökmekle başlayalım. Döküyorum arkadaşlar. Dökmem yeterli bu kadar. Bitiyordum. Yeter bu kadar. Karıştırıyorum arkadaşlar. Böyle değişik bir şey. Şimdi su koyalım. Aş koydum arkadaşlar. Yeter. Yeter. Karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Neden ki arkadaşlar bu tutkallar değişik. Hemen boyamızı ekleyelim. Dedik. Karıştıralım. Karıştırdım arkadaşlar. Şöyle. Karıştırıyorum. Karıştırdım arkadaşlar, bakın. Borak ekliyorum şimdi. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ellerimi artık sıkıyorum. Elimi aldım arkadaşlar. Çekilmem. Arkadaşlar malzemeleri çekip geliyorum. Malzemeleri önümüzden şöyle çekelim. Tamam. Şöyle arkadaşlar bakın. Açılıyor. Çok güzel. Pipetimiz var. Pipetle yapalım. Arkadaşlar bu küçük olduğu için çok olmadı. Biraz borak ekleyelim. Bir şey çok az dökelim. Yeter arkadaşlar. Bir şey kadar. Şöyle çekelim arkadaşlar. Şurada yeter. Evet arkadaşlar. Orada su varmış. Hemen üflemeye başlayalım. Taktım. Böyle yapacak arkadaşlar. Tabii ki de ama böyle değil. Böyle onu yapıyorum ben. Arkadaşlar çok komikler bunlar. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar neye koyacağımı soruyormuşsunuz bana. Hemen göstereyim şurada. Buna koyuyorum ben. Suyla poşetlerine koyuyorum. Hatta bunu da koyalım böyle. Ve ağacını bağlıyorum.
koyduğumu da göstereyim. Yine işte odamda benim arkadaşlar. Koydum. Yumuşak. Bu var arkadaşlar. Bir de şu var. Burada. Ve pembe yapmıştım. Onu da izlemek istiyorsanız şurada linki bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar Irmağın sihirli dünyası kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.